Iye gen araq aran pisuke eto. Iye kenen pisuke eto bapaq adeq saq pade suke. Saq mame suke, saq nine seneng, suke, iye aran pisuke. Ini wajah engkah naran pisuke, jari aran iye aran pisepaq. Pisepaq. Edaq kepeng 50 jute, edaq wali. Edaq kepeng 25 jute, edaq wali. Mun tao ndeq bemusuhan, mentoaq kance mentoaq, sumbah kance sumbah. Iye gen araq aran nyongkolan, lalu silaturahim. Sai-sai silaturahim, umur belo, rezeki luas, pahale sembahyang maraq 1000 rakaat. Sekali silaturahim. Oh, mangkin masih ede silaturahim teniki. Lalu silaturahim bukan malah mendapatkan rahmat, mendapatkan berkah, nyongkolan laguq mendapatkan laknat. Ndeq pade sembahyang tagetih. Ndeq selapuq. Ndeq selapuq. Sebagian besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Bapak Ibu, sehat? Awak sehat, ati sehat, kantong sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Niniq, mamiq, sanak bije, jamaah laki bini saq dewek tiang hormati, muliakan, banggakan, cintai. Wabil khusus pembina Majelis Taklim LDNU, Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Lombok Tengah, Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ma'ruf Amin, SAG, kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Segale ruen tugas, hajat, pekayunan, keinginan beliau, mudah-mudahan telancaran, tepenguraq side-side Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sehat, panjang umur, fi taatillah sekeluarga. Amin. Dane tokoh agama, tokoh masyarakat, dane pengelingsir. Wayah anom, singkatnya jamaah laki bini saq pulih rauh hadir, calon-calon penghuni surga. Amin. Kayun de bidadari, Bapak? Melet. Ha. Ibu-ibu kayun de bidadara? Lamun bidadara tesebut di dalam Al-Quran bagi jamaah bini, yaq ntican bidadara di dalam surga teparan aran wildanun mukhalladun. pelayan-pelayan yang gagah perkasa. Semakin dipandang terus menyenangkan, membahagiakan. Siret ngoneq serioq, siret seneng. Siret ngoneq pandang, siret bahagia. Lamun tiang pelungguh sami, siret ngoneq tepandang, siret ngoneq tetelengoq. Lamun jamaah laki bidadari, lamun bahasen Al-Qur'an nike, bidadari niki hurun in. Bidadari bermata biru. Musa aran tiang pelungguh sami pacu ngaji, insya Allah. Yat tican bidadari pelayan-pelayan di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame dait paling utame, daweg ngiring raga sami pelungguh tiang Bapak Ibu, yat sareng-sareng bersyukur kepada sida Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Mudah-mudahan saq ngiring tau bersyukur dalam keadaan apapun. Yat seneng, yat susah, yat sekediq, yat lueq rezeki, yat araq, yat ndeq araq, tetep tiang pelungguh sami bersyukur kepada Allah. Ini namanya makom syukur. Agak berat memang makom syukur niki. Siapa orang yang tergolong orang yang masuk makom syukur? Dia yang pandai bersyukur dari semua keadaan. Selesai nde pamit dengan ngaji mantuk jok gedeng masing-masing, telang sandal de setoeq. Alhamdulillah apa silin de? Wik saq belin tu renteng. Nah, ni mah telang. Napi entan tiang ngiring bersyukur tiang pelungguh sami, yat syukur masih tican sehat, yat syukur masih tican sempat, yat syukur masih tican umur pulih ngadeg leq jelo saq mangkin. Alhamdulillah. Jelo Ahad, jelo terakhir di tahun 1444 Hijriah. Karena sebentar lagi kita akan berpindah. Insya Allah malam Rabu hari Selasa kita akan memasuki tahun baru Islam 1445 Hijriah. Maka alhamdulillah syukur tiang pelungguh sami saq masih tegadingan tepanjangan umur sampai jelo saq mangkin siq Allah Ta'ala. Sampai-sampai bemanik Allah Ta'ala di dalam Al-Quran surah Fatir ayat ke-37. Napi manik Allah Ta'ala leq nike, "Awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar, wa ja'akumun nadzir." Napi manik Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, side pade, wahai kalian semua yang sudah Aku panjangkan umur kalian, kata Allah. Dengan-dengan saq sampun tebiluang umur side-side Allah Ta'ala. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami nike belo doang tetican umur nggih. Dengan-dengan saq bedoe umur saq belo yang sampai hari ini Allah berikan tiang pelungguh sami hidup, tican umur saq belo, tican tejatrah irup leq bawon dunia sampai sekian tahun sampai hari ini. Tiang pelungguh sami, saatnya untuk kita sadar. Saatnya tiang pelungguh sami untuk segera bersyukur, bertaubat kepada Allah, beramal soleh. Wa ja'akumun nadzir. Karena sampun wantah dateng saq teparan aran peringatan-peringatan leq diri tiang pelungguh sami. Wahai yang sudah kalian dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai kepada umur tertentu, saatnya kalian sadar, saatnya kalian pacu, saatnya tiang pelungguh sami lo berjamaah. Saatnya tiang pelungguh sami tobat jok Deside Allah. Rata-rata nike silaq wah belo doang umur tu. Wah, lueq kena kebelu. Yuk, ande maq lampaq 40 taun, 50 taun belu ape ndeq? Belu. Nah, ye aran belu umur dua. Wah, rate-rate nike, wah. Aran masih jomblo, ti. Aran saq wah lingsir-lingsir niki masih jomblo. Oh, jomblo doang. Oh, lamun masih jomblo, ie bedoe gelar aran STMJ. Napi kenen STMJ? Sudah tua masih jomblo. Beda lamun STMJ saq ngelining-lining atau STMJ saq giran tekirim leq grup WhatsApp bilang jelo Kemis taun dateng. Giran tekirim-kirim leq grup-grup niki, STMJ leq grup-grup dateng. Napi kenen niki jaq? Siap tempur malam Jumat. Saya paham. Makanya tiang pelungguh sami saatnya kita sadar. Saatnya tiang pelungguh sami segera bertaubat kepada Allah. Di dalam Al-Quran surah Al-Ahqaf ayat 15, malik bemanik bebase Allah Ta'ala. Napi manik Allah Ta'ala di dalam Al-Quran surah Al-Ahqaf ayat 15. Hatta idza balagha asyaddahu wa balagha 40 sanatan. Side pade saq wah pade sampe umur de 40 taun. Kenapa Allah memilih 40 tahun? Kenapa Allah tidak mengatakan 50, 60, 70? Tetapi angka yang disebut adalah 40, arba'ina sanatan. Ternyata angka 40 niki, Bapak Ibu, adalah angka yang matang, angka yang sempurna. Makanya kalau ingin melihat kesuksesan orang itu, lihatlah dari usia 40 tahun. Baik kesuksesan dunia maupun akhirat. Karena rata-rata nabi dan rasul diangkat menjadi nabi dan rasul di usia 40 tahun. Ya pun mun de kayun serioq dengan sukses, oh, serioq di umur 40. Baik urusan dunia, lebih-lebih akhirat. Iya pun temanikang siq Allah Ta'ala, apabila wah sampe umur side pade leq 40 taun. Aruan tande pade syukur jok Allah Ta'ala. Aruan tande pade tobat jok Allah Ta'ala. Aruan tande pade beramal soleh jok Allah Ta'ala. Denden sampe tiang pelungguh sami ketika Allah sudah panjangkan umur kita sampe di atas 40 tahun, tiang pelungguh sami lalai, males, abot. Selapuq kurang. Selapuq kurang. Makanya angka 40 ini angka penting. Lamun wah umur 40 tao de pacu, Ibu, tao de tobat, beramal soleh, genem ngaji, genem berjamaah, ibadah, maka tiang pelungguh sami insya Allah akan selamat pada akhirnya. Laguq lamun usia 40 ilim males, abot. Dengan lu ngaji, ente gamaq natuan telu ngaji, tuleq ponaning, tuleq musola. Lampaq ke beton aku jane cara sehat anu sakit jengkung keninu ngerening-ngerening idapen. Ndeq kuku kuah, wah. Lampaq ke beton ane sida belo ngaji aku janu ndeq sehat ninu ngerening jengkung keninapan ke idapen. Mun dateng bain. Bu Tuan, nggih, tati apan jauh ninda. Aran dengan daya. Ndaraq tinda, tutu daya doang, ndaraq. Suruq sida jok kantor desa, nak Bu Tuan. Etang kembe jok kantor desa tati. Suruq dah bait beras unin Pak Kadus baruq te masjidin. Beras kaca teloq lima terai dit beras telu pis. Mun sida ndeq mauq jaq Papuq Tuan bareh tang wakil, mun sida ndeq sehat. Ndeq tati, bareh taong kelalu, ading-ading. Oh, soyo, sum. Wah, toaq. Wah tebeng peringatan tiang pelungguh sami siq Allah Taala, lamun wah berusia 40 taun, aruan tande pede pecu. Ini seren tetoaq, seren tabot, seren tiaq aru mate, seren masjid kenjulun balen, temaraq sebasen beliau habar wala jamaah, den mele taek berjamaah. Pengajian kenjulun erong, padahal bi ngerejek-ngerejek jengkunan mati. Iya, aran STNK, semakin tua nakal kembali. Araq nike cerite, mele te cerite. Kayun. Pekayun ndiq malik. Mulan ceket-ceket jamaah ponaning. Kayun muni, kayun kunin. Lah, doh bedait. Nggih. Araq sopoq papuq toaq, umur 60 taun. Tedem mensare muq ngipi. Napi ipin papuq niki? Ipin bedait kance malaekat maot, pencabut nyawe. Eh, malaekat kedung saq bedait nani, ak beketuan iaq unin. Ape beketuan? Cobaq pebojaq karan, kete ie masih ngoneq ape aru angkaq mate iaq unin. Makaq-makaq tecek karan, papuq toaq niki masih ngoneq. Oh, beruntung side papuq masih begaq tam tican umur siq Allah Taala niki. Oh, nggih, terima kasih, meleng cemoh laloq mun berjah. Kelemaq solah dinas setil mbe laiq lonjok salon. Ya, kan tebaran siq malaekat masih ngoneq, uni. Oh, nu masih ngoneq, lemaq be pacu saq aru mate, uni. Nani jaq telu berjap, maeh pesolah diriq tementuk, mulah lu nganang salon, lalu rebonding. Taoq aran rebonding, nah, tuah? Oh, ndeqm taoq aran rebonding, kalaq milenial doang taoq. Mun mangkin pelungguh jam ndeqm jari milenial, milenium doang. Rebonding, lurus, pelurus. Pelurus bulu. Laguq dendeq mentang-mentang rebonding nu mauq pelurus kenen mauq laun, ie uni berimam. Rebonding, rebonding. Dengan saul supu pakum munin. Ni ajah rebonding, rebonding. Ape kenen Pak Imam? Lurus. Mbe lalo rebonding, mbe lalo semoting. Lo besalon, wah, pesolah diriqin. Lalu napi jage aran sepan saq runtak-runtak nike bisin tegeles. Saq kesut-kesut nike nang keruntak. Mau makaq-makaq noleq, edaq dengan ngaku engken bale dan bain masih ndeqn takuq siq solah. Eh, mau lampaq jok senggigi. Lalu makan-makan, lalu rileks, lalu santai. Aran masih begaq umur ni tebaraq. Pasal no gigi. Baun pelungguh niki ibu baun. Dah kada jar runtak-runtak, kesut-kesut niki baun dah mangkin niki. Saq runtak-runtak niki bisin tegeles laguq begaq biaye 15 jute. Baun niki. Ye ruan teknologi mangkin canggih-canggih. Batur saq pesek jari mancung ini. Saq bocong jari capek tao. Mun lalo jok senggigi nah tuan, lalo jok senggigi lo makan-makan, lalo rileks santai, pendaq entu senggigi to Mandalika lain. Tame hotel, tame kafe, mengono-ngono ngenem puruq. Hei, dah wadah ngenem pire botol nyembih teler jam 12 malem menulik. Ie saq nyebrang keren jalan raya ibu mut tuluq mobil dar telantur bepelut. Am kembe kene mati. Mati terus. Eh, onyaq-onyaq, bije-bije nde ibu. Jaga zaman mangkin niki. Kanak-kanak kecet mangkin bitau ngenem. Om dengan mati ngenem, cek kan bae. Deme mah tukan, araq sejaq mbe bongkar kubur, upaq mun gemes andang ebat mayit. Balik no andang timuq. Nggih. Gawe dalam timuq. Mayit bebalik kan mule bat. Mun paran kubur nak kebalik kan timuq. Demen wah mati, papuq toaq saq baruq ibu mau malem kedue taek roh jok langit. Bedait kance malaikat maut. Ya, malaikat berembe dadah uiq je masih begaq, jatrah kir punin baraq kenani mate, geni uninen. Mun gelut ke doang aran malaikat. Mun ani mate, engke geni borong ke belo umur ke. Napi basen malaikat, "Mohon maaf, saya tidak mengenalmu," unine. Sampai-sampai malaikat ndeqn kenal, si solah jari lah sing lalu rebonding. Makanya tiang pelungguh sami Allah peringatkan, "Hatta idza balagha arba'ina sanatan, qala rabbi auzi'ni." Lamun wah pada sampai umur 40 taun. Lueq-lueq entane nunas jok Allah Taala, lueq-lueq entane begawean beribadah jok Allah Taala. Qala rabbi auzi'ni. Neneq kaji. Pelungguh de kaji saq ican kaji petunjuk, ya Allah. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Jarian gamaq kaji jari manusie saq tao bersyukur. Tesuruq kuat-kuat bersyukur, lamun dah 40 jok atas. Lamun ndeq tao siq bahasa Arab, sebener niki penting, Ibu. Lamun tuah usie 40 taun wajib dapal niki. Doa saq baruq niki, surah Al-Ahqaf ayat 15. Allah yang langsung mengajarkan kita doa ini. Penting kita amalkan doa-doa yang langsung diajarkan oleh Allah. Seharusnya kalau kita sudah 40 ke atas, harus banyak membaca doa ini, harus hafal. Lemaq lamun giliran tiang jaq ketes doa. Ndeq kaq ngaji. Hah? Ndeq tao. Lamun ndeq tao siq bahasa Arab, bau ndeq kadu bahasa Lombok dia. Napi unin ndeq kadu bahasa Lombok? Embase lauq silaq, ya embase peraye silaq, ya embase niki ponaning dawek, ya embase dengan jene perie silaq. Oh, tiang kan dengan jene perie asli tang Ampelu, Ampelu Korok. Jari tiang base jene perie tao tang. Dengan base batur jene perie kan lueq antang nie. Ndeq tang tao tang muni. Lueq aneq tang. Nah tuan, nah tuan, tang singgaq tang muni. Apa ndeq nantu tebalik siq kadu tang niki, mau tang singgaq tang nah tuan muni. Demen tulak lupaq tukang. Mae, gamaq ariq kemele tengenem, kepanas jelo beliangan, tegamaq es to inaq tuan. Tulak malik saq kanak niki. Nah tuan, nah tuan, tang beli es saq beku tang muni. Saq beku laguq tang, anu puruk. Ya pun kena tang beli es saq beku. Beku tang. Embase lauq masih silaq. Ya Allah, ya ke nginding jok pelungguh de kaji, ya Allah. Ican kaji niki petunjuk. Dait ican kaji jari manusie saq tao bersyukur leq pelungguh de kaji. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Dait tao tang beterima kasih endah jok pangeran kaji. Inaq amaqn kaji. Sengaq berembe-rembe kehebat de bersyukur jok Allah Taala, laguq ndeq de tao beterima kasih jok pangeran, ndeq berharap sempurne enten de bersyukur. Dan Allah selalu menggandeng nama beliau dengan orang tua. Coba cek di ayat-ayat Al-Quran, pasti pedereq diriq Allah Taala kance dengan toaq. Mana salah satu ayat? "Anishkur li wa liwalidayya." Bersyukur tipaq aku, dendeq lupaq bersyukur ken pangeranem. "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Dait ade tao bersyukur tipaq aku, dendeq lupaq bersyukur ken pangeran. Kenapa orang tua selalu ditaruh di nomor dua? Kenapa Allah selalu menggandeng diri beliau dengan orang tua? Allah yang menghendaki kita wujud ada, dan orang tua sebabnya kita wujud ada. Ya ampun, berembe-rembe kehebat de beterima kasih jok Allah Taala, ndeq de sugul-sugul musala, paoq naning siq de sembahyang sunat, laguq ndeq kewaq dengan toaq, percume. Berembe-rembe kehebat, kekuat, lalo ngaji, besedekah, haji, bolak-balik, umrah, laguq ndeq besapaan kance dengan toaq, percuma. Makanya bersyukur kepada Allah, jangan lupa bersyukur kepada orang. Kenapa Allah menyimpan ampunan kita itu kedua orang tua kita? Sampai-sampai beliau mengatakan, malaikat Jibril mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tolong ya Rasulullah, tolong ke Nabi, amin basam," yaq bedoe unin malaikat Jibril. "Amin basam, amin." Amin. Malaikat Jibril. Malaikat Jibril besuruq kene amin jok Baginda Rasulullah. Nah, ni aku yaq jari bedoe, pelungguh jari aminang, kebasen malaikat Jibril. Mu bayangkan, malaikat Jibril kance Nabi yang mulia, seorang malaikat yang mulia, seorang Rasulullah yang mulia, berdoa, ndeq naraq istilah doe ndeq tetolaq siq Allah Taala. Napi basen malaikat Jibril, "Man adraka walidaihi aw ahadahuma," sai-sai masih ndoyang inaq amaq, atau salaq sekeq isiq inaq amaqan, masih irup, masih ngadeg leq baun dunie, masih araq ken gedeng, masih tetunggu ken balen siq dengan toaqan, falam yughfar lahu, laguq ndeqman bau tampuniq dosen siq Allah Taala melalui perantara kedua orang tuanya atau salah satu dari orang tuanya. Ab'adahullahu minar rahmah, qul amin, faqultu amin. Termasuk dengan-dengan saq cilake tepejaoq isiq rahmat Allah. Amin, basen Nabi. Araq masih inaq amaq tirup? Araq, alhamdulillah. Tiang dengan toaq saq nine doang masih. Saq laki sampun bebilin, alhamdulillah, Dani Al-Mukarram sampun rauh solat jenazah. Lamun temasih doyang inaq amaq atau salah sekeq ken gedeng te Bapak Ibu, minta ridhonya, endeng ampun, minta berkah. Itu guru doang lo balik belah iman inaq amaq 10 lebaran di bawah bojaan. Kenapa sampai Allah menitipkan ampunannya, ridhonya kepada orang tua kita? Kalau orang tua kita sudah ridho, orang tua kita sudah memaafkan kita, orang tua kita sudah memberikan kita keberkahan, doa restu, Allah akan memberikan ridhonya. Allah akan memberikan keberkahannya. Makanya tergantung orang tua kita, Pak. Sampai-sampai orang tua ini Allah titipkan ampunan, ridho, berkahnya. Kenapa? Karena perjuangan seorang ibu. Apakah cukup 9 bulan 10 jelo lalu pelungguh tidak menyepotkan, merepotkan beliau? 2 tahun malik jadi penyusah. Ada menantu menumpang. Pada hukum. Pada. Jager loas impung inaq amaq. Mun nani demen tebeleq. Toaq tebeleq, ilmun tebeleq, jabatan tetinggi, harte telueq. Mun dengan toaq belum tijuk-tijuk, dengan toaq belum piaq je panjat, dengan toaq belum ngadeq tutu taoq ke sie ke samping. Jangan pernah bermimpi mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat. Gara-gara menantu. No. Menantu. Kadang-kadang gara menantu, mohon maaf. Anak wah pebeleq sampai sekian tahun, sampai umur 25 tahun, gara-gara merariq, gara-gara bedoe senine, kadang-kadang ndeq letu tebojaq isiq kalah siq seni. Araq kalah siq senine, ne? Dendeq niat tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Niki sering diceritakan oleh para tuan guru, para ulama, Alqamah niki orang yang taat ibadah. Oh, jamaahnya ndak pernah ditinggalkan sholatnya. Sahabat Nabi, tapi dia meninggal di akhir hayatnya, ndeq tao sebut kalimat la ilaha illallah. Elaq keras biwih kaku. Padahal ahli ibadah. Napi penyebab? Oh, laeq. Waktu saq masih irup, masih sehat, bedoe senine, inaq lito jauq nasi entakaq piring. Mun ndeq nuah sebur. Ndeq nuah kelaq kandoq. Mae, gamaq tatiq seburang keni pokon saq araq basaq-basaq. Pokon saq araq rase-rasen paeq. Pokon saq araq jari dorong-dorong leq belong kade ndeq makat laloq, ndeq kuah kelaq kandoq. Saget araq, jage kelaq menantung kete, mae cobaq tatiq e kerasaq e. Ape unin anak, bare julu inaoq kelakoqan, tu seninaq kunin kurang ajaran. Baetan. Aye naq belakoq-lakoq kan seninaqan. Mun adeq tebeng siq seninaq, mun ndeq nanggepin dengan toaqan. Kita bapak-bapak, kita ini yang jadi bapak-bapak, hatta kita punya anak 100 sekalipun, hatta kita punya cucu 50 sekalipun, tetap kewajiban pelungguh berbakti kepada kedua orang tua. Makanya kalau menantu yang baik siapa? Menantu yang mau membantu suaminya taat bakti kepada ibu. Lamun araq menantu kurang ajar menuntan, mun araq seninaq menuntan, rumbuq bapak. Alhamdulillah. Denjeri. Jadi terumbuq doang. Lamun sangkang kok, sangkangan salinan. Ndeq maq dait dengan toaq sampe ke jelo kiamat, edaq tomaq dait. Triliun, bahkan eman triliunan simaq beli dengan toaq atau cinta kasih sayang seorang ibu ayah, ndeq maq dait sampe jelo kiamat. Tapi kalau perempuan, dakaq jaq bayoq-bayoq meriaq, enem tak milih sebulan, mauq ke. Ndeq ngimpi, la yuzikahun naimaha. Ndeq gemes ye ambuq nikmat surge, ambuq doang ndeq gemes. Makanya syukur kita punya orang tua. Wahai yang menantu-menantu, wahai yang mentoaq-mentoaq endah. Ini menantu lah, mentoaq endah lah sing remeh selalu. Sekediq-kediq ikut campur, sekediq-kediq mele interogasi menantu, sekediq-kediq nie ngangkat bendangan. Akan baraq miaq menantu-menantu, mentoaq-mentoaq. Mbe santat tesuruq siq Islam sesungguhnya. Karena tiang pelungguh sami bedoe agame aran Islam. Islam niki mengatur hidup tiang pelungguh sami seindah-indahnya. Ndeq naraq Islam itu kejam, Bapak Ibu, ndaraq. Ie pun pelungguh bebase, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina." Kaji rede pelungguh de kaji Tuhan kaji, ya Allah. Kaji rede Islam jari agaman kaji, ya Allah. Maka lamun rede leq Allah Taala, lamun rede leq Islam, berarti harus turut caren Islam. Berembe caren Islam? Eh, mentoaq saq remes. Eh, mentoaq saq girang ikut campur jok anaken. Lamun anake wah merariq bedoe keluarge, ndeq sepenuhnya pelungguh maraq entan de saq ndeqman merariq, entan de semele-mele ikut campur leq anakde. Noni. Anak de wah taq bedoe keluarge, wah taq bedoe anak, kanggo de ikut campur, lamun de wah tendeng nasehat de. Inaq, amaq, nggih tatiq. Wah lelah siq ajah menantun. Wah lelah siq nasehat menantun. Coba karing pelinggih tempung bahase de sekalimat due kalimat. Mungkin mandi kalimat pelinggih miaq tedengah. Baruq kanggo ikut campur. Mun ndeqman tendeng ngejah. Ini ndeq bau salaq sesiq. Anak kan salaq masih. Eh, adeq kembe, dak kance salaq anak nu lelah ko ngenjen jaga siq apa-apa ko. Sai ndeq lelah nganak, sai ndeq sakit nganak. Laguq mun anak segala segerah telu ilun. Yang salah, yang salah. Ni sekediq-kediq anak ngirim kepeng, nie terlibat. Sampai ada seorang istri tu taoq ninaq curhat jok tiang, tu julung kelain nangis. Ustaz, berembe hukuman mentoaq saq ikut campur leq kepeng semamaq ke? Semamaq ke tu Malaysia unin. Mu inaq doang line ngirim. Sementara aku ustaz terong pipit doang jari kanduk. Sampai-sampai sejauh itu lain ikut campur mentoaq masalah rumah tangga, masalah ekonomi anak kan. Am tao ndeq kene menantu ngelawan, lah sing utam ndeq iye. Cocok ape ndeq? Muq bareh demen ngirim ngenang kenine nanen. Lah, besan tamatur kepeng tie, lalu tanjaq menantu. Ya Allah, kecualen araq siq beli cukup, siq beli bawang. Kaling naq mauq salin, telekum betai lekit. Iye gem jari dengan mame, iye jari pemimpin di rumah tangge, mem. Pelungguh miaq atur, pelungguh miaq memberikan keputusan. Ni kepeng nani ariq mau kirimang sekian juta. Simpan nanti ni siq belanje kamu, tanjaq inaq amaq tu. Lamun ndeq tao, japaq dengan nine meretetan. Ini dengan toaq doang, lum pesugih, pesenang, pebahagia. Laguq senine terong pipit doang jidaun sembilan jelo. Pret. Hah? Mane to lasing. Jah pesalaq dengan nine doang ken bali, gen selingkuh, gen meriaq. Indeng, indeng, indeng. Beliau niki orang Kemenag. Selame niki, Bapak Ibu, berembe-rembe ketunah kangenan anak de, kance seninaq semamaq, lamun mentoaq ikut campur, pasti miaq belas. Barang itu waktu dong. No. Akaq ndeq wajib pelinggih de. Ya sekediq-kediq terus milu. Sekediq entan besiaq seninaq semamaq. Begian no saling kakoq dengan tu dalem am kembeqin. Nah, ni saling kakoq, baru saling delat. Muq nie sekediq-kediq terus angkat bendang. Sekediq-kediq terus suguruat belo ngen sili. Am tao, lo ndeq anak kembosen, berembe-rembe ketunah ngen kesemamaq, memreto tantado dengan nine ibu pendaan. Kurang ajar mentoaq nonton. Sambe. Mau paraja mentoaq pisah-pisah senina anak semamaq. Dalem hal maraq nike, Ibu. Sai ndeq kanggo ngeraos? Tebalaq bakti jok inaq amaqan. Sah masih menantu kurang ajar aranne to. Iye gem bedoe semamaq sin saq bedoe mentoaq. Mun edaq mentoaq, medaq semaq. Ini inaq mentoaq jandeng kewaq mun anak jaq bilang malemen kapongan. Ibu, ibu yang melahirkan, ibu yang menikahkan, alladzi waladaka, alladzi zawwajaka, alladzi allamaka. Ibumu, ibumu, ibumu. Orang tuamu itu ada tiga. Yang melahirkanmu mati-matian antara hidup dan mati. Yang menikahkanmu dengan anaknya. Ibu, selae taun bebeleq anak kan, rela lepas demi anak pelungguh. Mujah lueq-lueq tamen nagih endah. Tulahi. Dengan ya anu wah terakhir niki tutun. Borong. Demam membel kesili doang. Ie gen araq aran pisuke eto. Ie kenen pisuke eto bapaq adeq saq pade suke. Saq mame suke, saq nine seneng, suke, ie aran pisuke. Ini wah jah engkah naran pisuke, jari aran ie aran pisepaq. Pisepaq. Edaq kepeng 50 jute, edaq wali. Edaq kepeng 25 jute, edaq wali. Mun tao ndeq bemusuhan, mentoaq kece mentoaq, sumbah kece sumbah. Ie gen araq aran nyongkolan, lalu silaturahim. Sai-sai silaturahim, umur belo, rezeki luas, pahale sembahyang maraq 1000 rakaat. Sekali silaturahim. Mangkin wah sede silaturahim teniki. Lalu silaturahim bukan malah mendapatkan rahmat, mendapatkan berkah, nyongkolan laguq mendapatkan laknat. Ndeq pade sembahyang tagetih. Ndeq selapuq. Ndeq selapuq. Sebagian besar. Ie gen mele tao-tao, Ibu. Jaga hubungan kance kerabat. Tetangga itu bisa bermakna keluarga karib kita, tetangga itu 40 ke depan ke rumah kita, 50 ke belakang rumah kita, 40 ke depan, 40 ke belakang, 40 ke kiri, ke samping. Itulah tetangga karib kerabat kita. Maka bertetanggalah dengan sopan. Solah. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyukrim jarahu, falyuhsin ila jarihi." Pade tao-tao keliq tetangge, pade tao-tao keliq deket balene, pade tao-tao keliq kerabate, pade tao-tao keliq semetone, pade tao-tao keliq mentoaq. Itulah sesungguhnya orang yang beriman. Lamun masih ndeq bekewaq bilang bucu, jaq edaq kene, Bos. Lebih kanjeng besi ya, Ustaz. Tetangge. Sah, ndeq ganggu, patuh-patuh. Lebih-lebih patuh kance inaq amaq, nggih, beterima kasih, solah-solah. Mudah-mudahan saq tiang pelungguh sami leq tahun baru niki akan masuk di malam Selasa, malam Rebo yang akan datang, maka saatnya tiang pelungguh sami berevaluasi diri, introspeksi diri, hitung di. Ya Allah, uiq taun saq uiq no, ndeq wah girang bekewaq kance mentoaq, sekeq. Nuq girang kendeq lo boyaq mentoaq, kendah due. Kebucun bale kuiq empat, kecek ndeq bekewaq lime. Ape wah tegaweq nane? Ie tok nyerepek introspeksi diri itu. Ni salaq bejulu. Ni salaq bejulu. Ape beketuan burung nak tutuq ni biterahim ya. Mudah-mudahan saq di lain waktu, ampura atas keterlambatan tiang, silaq Bapak Ibu nggih, wah taq toaq, wah taq 40 jok atas, aruan tende pacu, sadar, lalu ngaji, jah abot. Niki sesenggak dengan toaq laeq, yat piaq jari pelajaran nasehat tiang pelungguh sami, matur tabiasih atas segala perhatian, tunas ampura maaf sinampura agung-agung lamun araq tutur bahase unikane, adat edar penyampaian saq salaq, sopan tidak sopan, niki adalah kekurangan dewek pribadi, laguq lamun araq saq kenaq, saq bagus, saq solah, niki adalah dateng dari side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.